Hallelujah. Praise the Lord. Kaito kaham. Bini khairok ma hamzat ma by flya. Amen. Haina hai tini zora kaham. Haina hai tini dalai special de morok zora. Tangi himale sing tini family. Hai kaba Nukhung na tuisin serna tangi dong. Hallelujah. Tangi himale jasuk fano sen shiwo saimano handi. Tomung no Nukhung na tuisini buzimu kari henke. Tomung no Nukhung na tui chini buzimu kari henke. Tamung nai henke yak rishe thini wo kabang ma samung kaham khlai thini wo Nukhung a family no tui buzia saimai yang mani bagai tamung nai henke chini ari ngai kabang ma sok pai nai keplai jaga soginya nangmani aro sogi yang nai mezen jak munghan mani aro thangi sogi nai tang hinmale family hai kaba Nukhung abono tui sungpila saiman koknani nango Jishu Kristo sangsaro phaikha Jishu Kristo o sangsaro guainogo phai achai phaikha bigrangi sok phaikha buzakha khukti musuzakha ustara zakha bahan sakar zakha thai kosokha krosaka thikya salthamniya glo keplai ke thangi basakha asu kabangma nini ani bagai samung kaham khlai mani hallelujah reason kaisano jeng kaitoni Nukhungo habnani lama manyangi tongkha a Nukhungo sokphai manyani bagai messenger gai orai porai ngui tong laikha so Jishu Christ aboni bagai no jeseng mistake klaimani sumsok klaimani okay je jagao sung kasawi tongkha bebak jagao no Jishu chini ngai samung kaham klai phaikha te muthubjak bebak lama no phyogai robaikha hakhe kaitoni Nukhungni molbrumni ngui tongnani bagai shep kaham khlai rekha hallelujah so Jishu phaimani purpose tamo chungno kaitoni Nukhungni klainani bini family members sanamnani kaitoni Nukhungni family members sanamnani hallelujah so abon bagino family hakema Nukhung abono tei singje pro clear ngo buzi sugo saiman sugo atei problem kri apply ke ya prishe mano kewe mungtai shop paya okay messenger mungabo te chi langmo phai applying phai manya hallelujah praise the Lord Jishu Christ ni bebak samung khlai mani akok namani obedient ningmani samung kaham khlai mani bebak no nono ano kaitoni Nukhungni khlainani bagaise tangmala halok kri Nukhung bai lenden kri engei komornai thainai gomanai ama haijaga sing thangi sogui laimani piaba because of Jishu Christ haina hai kaitoni Nukhungnani engnani bagai shep kaham sing man phiuka so Jishu Christ ni main purpose osung sarap phaimani nini ani bagai tangai jeng kaitoni Nukhungni ngai mantheng molbrumni bagai kaitoni Nukhungo kaplai ke tongai mantheng abni bagai no amen so abuni bagai no Nukhung na tei srai srai jefru ungo arotei problem kre arotei dukho kre arotei mokmani kre arotei sundromani kre tamtom khasrang jaknai tongthok jaknai khushi abosi bisi amen fading ke jemansak jotoni thani no share khlai baidi tinini on live session no because tangi hinmake tangi hinmake borok family no tei buziani bagai no tini asuk orai porai ngai tongo
Hallelujah. So abuni bagino a family no tei seng jate tai oroi poroi engata nangsiteng a family ti buzia engai seng lama to korositeng ha koro thangai kabang ma problem ma thangai seng tei klaina ta nangsiteng. Hallelujah. So phari tini srai sreng lai seni family no tei kai to sona hamjago belaike abo mung sabai sujak nai kre phari palke seng kai to na hambar lai nai. Father, thank you no hamjago no sona kibia yakariya ozora kaham or live session nin thani submit khlai thì nini thấy cơ thà ở Subraiyungno cho tôi nói cho nó rồi sao cậu cho tôi nói cho nó rồi sao cậu sao sao your live session nó sao sao chỉ live ở chỉ khôn cho chỉ lắng màu nó nên thấy bây giờ cơ thà thank you Holy Spirit cho bạn này lagi tông mani Father cái Subraiyungno mong mai cái apa nin thani cái bagi apa Amen Amen Hallelujah praise the Lord so Friday trên cái đó cũng nó belai ke kaham abo mung sabai sujak nai kre amen hallelujah fighting ka ke sang elambak nai ma fighting tang lai na Ephesians chapter 1 verse 5 Ephesians chapter 1 verse 5 korosas Popper Bible nai tong ke copy khlai paste khlai the comment section tam sujak tong God decided in advance ni sao kai to advance no chini bagi wan sumza advance no bebak no tiar khlaija amen hallelujah sing ya phang ni simun no go kai to chini bagi borok muni chini bagi advance sam khlai tam khlai advance sam khlai amen hallelujah bahai ke sing Simon ke borok no ya golos senamo puila bufang wafang samung nungmung mal mata rok no senam grau bebak reading man ya golose sabuno borok no senam so borok muni shuni bagai bebak no advance kaitor advance klayu amen hallelujah sabun bagi tong di kaitor advance no decision naka advance no decide klaijak tamo jungno bini nukhung ni klainani bagai Ephesians chapter 1 verse Ephesians chapter 1 verse 5 sungnogo hallelujah to adopt us into his own family by bringing us to himself through Jesus Christ lama biangtui Kristo ni bisingtui a Jesu ni bisingtui bini nukhung ni klaina bagai advance no babak no tiar klaija hallelujah praise the Lord kaito chungno belaike hamjago amen bochungno phataro orai poro engai sundro masawoi legela ga engai mane bufakri engai sing kemawi tong thang abu chini kaitor sungno musung jagya so abuni bagai advance Jesus Christ to bini nukhung ni klaina bagai already chongjak te decision naza amen hallelujah this is what he wanted to do and it gave him great pleasure abo bini klaina muchungma bini willing abo bai bono abo sakbai tengtamung belai khena abongo ni sao tamnisa great pleasure ni sao bini khano sarangro amen abo ni bagino oza ga sung tam sarai sarai eng thai ke abo no sung sarai sarai eng thai family abo kaito no decision amen family hakaba nukhung abo kaitor sanamani family hakaba nukhung abo borok ni planning hakaba borok ni idea ya jalano sanamnani kaito ni idea burino sanamnani kaito ni idea hallelujah praise the Lord abuni bagino tamni sanai of family no tui tomono boro okay nijini opinion hakaba nijini sakmu chuma thepana thangungke aro failumu yes kubu no fail ungo because family hen mani nukhung hen mani abu borok muni shuni idea ya abu kaito ni idea kaito ni musungma amen bo Jesus Christ ni bising tei chungno busa khlaina hanka busa khlaina hani chongui paijak abo bo kaham hanai tamo chongmani amen yes Jesus Christ ni bising tei kaito nukhuni khlaina bagi already chongjak amen abuni bagino tini
Beri cila nukhung khlaiya thangtini bo hakeba nukhung khamani yagulo bo tomungno a head of the family a nukhungni bokhrok a nukhungno sanamnai kaitono saimai nyangmani bagai nukhung oroi poroi ngo divorce nukjago okay kathalaya sing nugo teitam nukhung ka ke walai sublai teitam nukhung ka ke belai ligila gai sidra aba haising nukhung rogo nukjago reason kaisano tamo reason kaisano nukhungni bokhrok a kaitono sinia tei saimainya wngmani bagai hallelujah praise the lord kaitor soni belai hamsa bokibia botchno yakaria amen hallelujah praise the lord so aboni bagai no fadi जों दिनैले they maybe all live session is like second jeng maning kapaika but chiri thinang abo jate jengno a thinango जों jate te problem o ba nukhungni bugra na siniangai ba nukhungni bugra grengai orai pore जों te klaina ta nangsideng hallelujah praise the lord kaitor sno belaike hamjago amen amen so aboni bagai no जों dini obono srai srai nglayana jasepon hande family abo nini willing by cholia nini musuma by cholia okay nukhung hanmani abo nini idea ya ani idea ya abo kaitoni idea abo kaitoni musuma on nukhung to mono kaitor tomo ke afruno an nukhung safe and secure amen hallelujah praise the lord ang thangnai bo sao te tini bo ma sao naidi tomung no ano tini tiklai tu phaken ke problem ani nongo tini problem ya tomono bufangna hani pusai khibi gangke problem bufangni singo hani problem ya same nukhungni bugra nukhungni owner haka malik je to kaitor ba a malik bai jengje fru grengjak afru chini benefit ngo nukhungni bugra kaitor bai jengje fru grengjak chini benefit ngai ba nukhungni bugra a kaitor bai sing tomono grengjak yangke benefit gri ngai oroi poroyo problem sabu klainai hangke jengno klainai tangai mala malik bai gri ni bagai hallelujah je nukhungo malik to nukhung kuchung nai thok ngo tomung naro malik ringe malik to bini jaga bo nai thogui tongui nai but a nukhung sitrawo oroi poroyongo guak nai hamyang nai reason tangin mala a nukhungo malik ringe bagai same nini life ani life nini nukhungo ani nukhungo chini joto ni langmawo malik nango a malik sabongke asanam nai kaito amen tomung no malik bai chung kri nga malik ni kuno problem kri a malik bai nang kri ni bagai nini problem ngai a malik bai nang ang kri ni bagai nini ani si problem ngai malik ni kuno problem ngla hallelujah praise the lord so abuni bagai no sing abuno srai srai eng thai nukhung no je to sanam nai kaitor ba a nukhung no sanam nai kaitor musung jago chung yes chung jisu christ to permanent ni bagai mol brum ni bagai bini nukhung no chung tongthung bobai krengi tongthung hallelujah tangi tini ori jisu ni kok faina ni klai tangi sing tini haine hai tamnai kaitor basi sanamja kaitor ni nukhung ni ke tangi sing tini jisu no nangpi reason ko abono borok munisho kaitor bani sanamja mani phiaba kaitor bai chali thangmani phiaba tabu jehetu chali thangkaba jehetu halok gringi thangkaba halok manjo phisi te hini jisu no rojago a jisu kristo a lama ngai shop pai khaba all lama te himi sing haine hai kaitor ni nukhung ni a halok ngai hallelujah babai sing haine hai halok krengi manfiten abuni bagani jisu kristo amen hallelujah abuni bagani sing tebo srai srai ke buzulanya bagai sing pori naimano Ephesians chapter 2 verse 19 no Ephesians chapter 2 verse 19 episni no tuini unishutam sijaktong so now you Gentiles are no longer strangers and foreigners जों tamnai osungsar jefru sengjaka borok munisho jefru engkha जों जे bosongtei ongkhori phaikya जों tam hunjak Gentiles hunjago okay tabuk jehetu जों yafang a chengpru chini bosong chengpru ni simi okay kaito bai lenden kri halok kri so all the Gentiles hunjak man chini kongno saitongo जों tabuk tei stranger phatani borok bolia buini borok bolia tamo you are citizens along with all God's holy people hanisam tabuk chung bo haino Jisu Kristo ni a thini jari Jisu Kristo kok namani jari chung bo tamo you are the members of God's family hanisam kaito ni nukhungni sabo
जों tabuk sabo kaituni nukhungni kaituni busa amen hallelujah so tongtok sidi khapang serang sidi tangi hinmake nengte builia nengte phatani lia nengte kubon jagani bulia neng tabuk kaituni nukhungni se amen tabuk men ke goshi jaknai simisi जों साइमान थाइ साइमी अंके बा सी थाइ साइमान थाइ बुजि थाइ जोंते फातानि लिया जों काइतनि नुखुंनि से जोंते बुइनि बरक लिया जों काइतनि बरक से हालेलुया जोंते बासि जा बुलिया जों ता काइतनि आ नुखुंनि गथार बरक से जोंते हाइनो बिग्रा खांग्रा आ चुया आबाहाय नुखुंनि लिया काइतनि आ कप्लाय मालिकनि नुखुंनि आ हामसा जाक हालेलुया हामसा जाक बरक रक से जों तामु अबनो जों सराय सराय थाइ आमेन Tangi hinmale neng jefro saimano afro neng yabribu sewimano. Amen. Neng nini ama nini babu hni confirm saimama bagino ama hni nungo babu hni nungo. Hallelujah. Same oba hakino borok munishuni malik borok munishuni bugra kaito. Siyangi tongke ba sisidi saiman yangi tongke ba saiman sidi buzi yangi tongke ba buzi sidi kubui obono chini nukhungni chini langmani chini dofani bebakni malik sabong ke asanam naisa a malik kaito hallelujah जों तमोनो साइमे का साइमान सिदि सियांगे सिसिदि सिमानि यागुलो तामो yes बाबु yes ani babu kaito hallelujah anta bin nukhungisi ang jisun thibe ka tharangka ang jisuni akok khnamani jari ang tebo kaito ni nukhung amen obahaka submission a buzimung a saiman mani bagai जों tamo hallelujah bini thaniyo जों khorokma bom thai sagno yapari maralai thai submit जों ma khlai thai amen hallelujah tangi hinmake thaising bosaka tomongno ano toini tiklai ke ani problem tomongno bufangno hani puisa ke bufangni problem tomongno a babu a malik a bebak bono जों sinifano sinia hake lai thango ba sinifano जों mono poito khlaya goshiya जों accept khlaina naya okay malik so abo bini kuno problem kre nini si problem nai ani si problem nai okay nini ani si problem nai malik no goshiya ni bagi poito khlaya ni bagi aboni bagi no tabu choice noroni thaniyo choice ni thaniyo hallelujah praise the lord tabu saimanis tong malik kai torun ke ba yes padi bin thani sing submit khale bin thani sing bebak ya falaya hallelujah praise the lord saun bagi no nukhung family okay praise la kai jago mani ladi obo tini kema borok tamon sulai mo tamnai celebrate ke kai jana nango ambre besak khlaijani nango ka ambre besak pore nango ampore tamnai sakiri khlai ba samong khlai bihi busana sarang nango man borok ko obono musung obono buzi layo je celebrate hinga ke jorang ka kai jana nango kai jan pake saraing na nango saraing ka pore nango nukhung ajilai salai nango man abo simin borok nukhungni a purpose no buzi layo but actually nukhung tangi snam jakung ke kai to ni mungku suni bagise hallelujah nukhung tangi snam jakung ke kai to ni mungku suni bagise bini mung no kusuk lanya ni bagise hallelujah praise the lord so laidi mobile tangi snam jak nini ani benefit ni bagi hallelujah praise the lord mobile snam sa borok tangi mobile snam jate borok rok ni benefit ang same kai to borok na tangi snam jate o borok ni bising ni bini mung kusuk ang thang amen hallelujah praise the lord so aboni bagino ozorawo जों obono srai ang thai जोंनो काइtor tangi snam boreino chelano tangi snam at bore chelano tangi काइtor kai a bore chelan bisini काइtor tangi cherai asanyan sebre tangi anu khungo काइtor tamne kwang ma samung kaham khlaire bebak no bini mungku suni bagai samuni bagai no neng srai ang thai srai ke neng buji thai omono neng ma buji nai a buji mung ke tamo a buji mung obono malik काइtor a काइtor ano sunamo akai to ni jaro to no khungo tongo tabo ang sanam jak ba ang bini daro to si bebak no manma ba ang bebak no bini mung kusuni bagi ngnani nangnai hallelujah praise the lord jepro a understanding a buzi mung sok payo are the problem kre chakri aban kai to mani sobo kai to ni mung kusuni bagi so abo asake no tong thogro na hai ni tai kuno aja question mark bo sok paigla tai tamnai a guiltiness hai ka ba tamnai bekha tong thogi abo sok paigla tangbala kai to mani hin ning saiman ka abon bagi na abo kai to ni bagi use klayo hallelujah family tabung ni logisong celang ke berai ke celani mane neng abono saiman aban kai to rano mani abo bini mung kusung ni bagi afro anu konggalai keno khaksang ma gnang nai jepru churai bo abono saiman nang nai o mon kai to anu mani so bini mung kusung ni bagi
어바하게 ซึ่ง bebak step bebak samungo bebak area o jepro kaituni mungko sungni bagai hiniซึ่ง submit khlairi mano yafar suguri mano afrono a original tongtopmung a original khushi aboni thani ani thani kupulung ngnai amen jeproซึ่งniji sakni property ingjaknai jepro nang ang moba ani musung tich ang hamjak mani se ang khlai mani se ani sakiri se ang kosto khaima se abahai jepro feeling sok painai okay nang saksana credit nara naine aro tai kun benefit grei hallelujah praise the lord sabuni bagino yes kolontai nini ani ne onkoro haipano sabonono tiklai ritora kolontai sabonono samungni sebrito sabonono nukhungrokha sabonono asuk dini bebang no roitongka bebang kaito so bono lob saknani nangnai amen hallelujah so aba kino seng Deuteronomy thangnai seng Bible study khlai pro bahaino srunglai kha Deuteronomy chapter 6 senghain hai khloklai firana Deuteronomy why ni sapi ma ngkhana kokbro bainke Deuteronomy chapter 6 verse 4 ni simi sijak tongo chapter 6 verse 4 ni simi tam sijak azagawo O Israel ni sao listen O Israel the Lord is our God amen praise the Lord Tinoro tonglai jo tono sana musungo. Oh my dear and brothers and sisters. Tamo. The Lord is our God. Amen. Kaito. Boso sini subrai. Amen. Hallelujah. Bono sini malik. Okok nono khanate kemo borong ibagai irritate phanangjang manung khadu akung kok bet kuboy. Kebo কোনো বসাবো ফানো বাবু নংনা আকায়া কোনো বসাবো মানো আমা নংনা আকায়া তাংলা বিনি অরিজিনাল আমা বিনি অরিজিনাল বাবু বহাইনো রিংখ্লাইপন তংই মানো রিজন তামো বিনি রাইটস দङो बु फानो बाबु नि नंनानि बु मानो आमा नि नंनानि आमेन सो नों आं अ बरक मुनिसु होनजाकनाय अ आनि ताखुते बुहुक सम हालेलुया जों अबुनो साइमन नांनाय काइदर जिनि सुब्राय हालेलुया प्रेज द लॉर्ड जिसु जिनि सुब्राय Bono chini malik, bono chini beba. Israel no okong sawi tongo. Oh Israel ni sa the Lord is our God. Same tini nini ani thani wo. The Lord is our God. Amen. Hallelujah. The Lord alone. Bo simino. Bo fakono dino kebang mangya koroksano. Bo fakono dino kebang mang engi simanya. Not possible. Babu koroksano ngo a babu sabo chini nini ani. Babu kaita. Hallelujah. Praise the Lord. So abuni bagino tini kengwa borok babu huni nungpai maya hakaba ab kaito no babu huni siniane reason ketamo Jisu bai kerengnya ni bagi. Hallelujah. Jisu bai japro kerengo chin thane a rights phai sapayo babu no babu huni nungnani. Amen. Hallelujah. Jefro Jisu Christo bai kerengo borok ketalongo bekhabai poito klayo tisung Jisu no sobrai hne gosiwo Bekhabai jepro Jisu no poito klayo bukhubai jepro subrai ni gosiwo Jisu bai kerenge jepro jong borok ketalongo hallelujah tamong seng babu no babu huni nungnani a right sin thani phai sapayo amen hallelujah sengabo nailene Romans khuluk laine chapter 8 verse 15 Romans chapter 8 verse 15 Romans hake Rome chapter 8 verse 15 amen ang joto ningi poritong khanati verse 15 Tam sijak tong. So, you have not received a spirit that makes you fearful slaves. Kristo bai kerenggo hanmani. Kristo bai kerengi manmani a phola. Jengno heleng sanamya. Jengno muni sanamya. Tam khlai. Instead, you receive God's spirit when He adopts you as His own children. Jisu bai kerengo borok ketalong mane tamo kaitoni nukhuni kaitoni besa. Kaitoni nukhuni kaitoni jehetu besa ba now we can call him tabuk sengbono nungui mano tamo honoi Abba Father babu o ani babu ni seng nungui man layo. Amen. Hallelujah. Sabuni bagino Nukhung borok munusu jeng jini bokro jini babu sabo kaito. Amen. Piaba sabo babu nungiman je borok a babu rumani lama a Jisu Kristo bai kereng payo bono bekhabai poito klayo subrai ni gosiwo hallelujah borok ketal jaga sokpayo afruno jeng a soi babu borok muni suno snamnai a kaito no
tam huni nungui man babu o ani babu huni sing nungui man layo amen so aboni bagai nan tahukte buhuk song saime age saiman sidi chini babu borok munishuni babu jotoni babu sabo kaidon amen hallelujah aboni bagai tamsa you must love the Lord your God with all your heart and all your soul and all your strength akaba babu no babu huni saiman kha borok muni suno sanamnai akaito no babu huni sing saiman kha Jisu bai kerengai babu huni bo nugui man kha a babu bai sing tabu kerengjak jehetu hallelujah praise the Lord tabu chini duty tamo chini tabu duty obono a babu no bkhabai khabai khokbai bebak phanrui hamjaknani hallelujah praise the Lord naili jerai khoroksa tomono mung sasuk engkhangke bokhabrome biang phaising phainai bini guardian ni thani phainai babu ama okay reason tamo bini khatungma bini asama bini bebak no fulfill khlai sabo abufa abumano same nang ang bahaina tabo Kristo bai kerengai kaitoni nukhuni kaitoni busa bebak zorawo sing sabni mungno khona nangnai babu afa hallelujah akaiton bini mungno sing bini phaisingo khorang khlainani nangnai amen bkhabai phanbai khokbai bebagono sing sabno hamjakna nangnai hingke kaidono amen angle kobangkok ani bihingno sa hamjago angle kobangkok ani bsaino sa hamjago angle kobangkok tamnai ani chraino sa hamjago ani saino sa hamjago ama hai tomo nungui tongo hingke okay a hamjakmani sayane ang samaniya but first position no ek number position no kaitor simino tongnani juggo nung buya nini khorosasuk takuk buya nini sai buya nini hik buya nini busa buya ek number position no top position no khoroksa susu no tongnani juggo hallelujah sabo abo kaitor so ek number no nung sabo no khabai khokbai phanbai ke ma hamjak thai kaitor no nini bihik buya nini busai buya okay ke khoroksa nini nukhungni member buya at one ek number position of kaitor nga nangnai hallelujah praise the Lord so bihig ni bagi bo ek number kaitor busai ni bagi bo ek number kaitor busani bagi bo ek number kaitor o te khoroksa takung ni bagi bo ek number kaitor nini bagi bo ek number ani bagi bo ek number sabo kaitor ngba equal jaga sokpai deba sing sabono borom khlai kaitor no sabono respect re kaitor no sabono bkhabai hamja kaitor no so jotono hallelujah sing jotono akai tone ek number jaga tonmani bagai understanding bujimung same jaga sokpainai hake aratam sokpainai jeto sengkai tono jotono hamjago nge je bkhabai kai tono hamjak manai a borong thane wa hamjak mung tongo a hamjak mung bebak jaga bebak area o nukjago aboni bagai tam sokpainai ro hamjak lai mung simi sokpainai walai suglai bolai toglai kathaya a bebak no kamai thangbainai tangi ek number position o seng a babuno rona rangmani bagai jengbo a hamjak mung bisingo salbrum tongi manmani bagai aro walai suglai bolai toglai bek kaplai engphai manya hallelujah praise the Lord so seng obono saiman thai khoroksa susuno babu abo kaito boromuni suno sanamnai singsana sanamnai bebakno sanamnai aga babuno seng tamba klainai bkhabai khabai khokbai phanbai seng ma hamjak lai thai amen hallelujah abato seng srai engsuka and hanisao okay am pratamsa repeat them again and again to your children hallelujah tomono buba bu phangke ba nung kai tono hamjago andini bu sabo kai tono hamjana nangnai bobo shinani nangnai babo sabo malik sabo sanamnai sabo hallelujah tomono chrai phangsini simino kai to sabo chini babu sabo malik sabo buma bu phang hanjaknai rok busana phorongiri mankangke tini busa hanjaknai rok drug addict engla khamo tini busa hanjaknai rok tomung sitrao klagla khamo tini busa hanjaknai rok kabangma area o thangai samung supuri gla khamo tini tangi asuk oroi poroi tangi asuk drug addict tangi asuk tomung sitra tangi asuk oroi poroi reason kaisano o bini bukha jefro kupur zorawo bini bukhao jefro theirnani zorawo kaitono hamjaknani malikno siniri rumani abu grini bagai tini kabangma chorai rok oroi poroi engui tongo chorai phangchini botam nogui phai bufano biri kusubja
Cerai fangsini bo tam nogui phai buma bo phawal le mani cerai fangsini bo tam nogui phai gabang ma tomung sitra tomung cerai fangsini tam nogui phai gabang ma je bini bagi soya abon mang bo nogui phayu aboni bagin tini gabang ma cerai rok oroi poroi engai belai kheno kirima singsao klaijak event sing report bo nogo HIV positive rok pangi tongo nei reason kaisano tamo o buma bufa hanjak nai rok boni bo babuno sinia boni bo malikno sinia bo sinia ni bagai te khoroksa bine absa hanjak nai a khasuksa ni busano bahaino a kaitono a babuno a malikno bujiri rimanya phorongi rimanya yaphari rimanya ni bagai tini buma bufa hanjak nai bo oroi poroi ngi tongo logi busa hanjak nai rok bahaino oroi poroi ngi tongo reason kaisano a babu a malikno sinia angmani bagai hallelujah. Praise the Lord. Apuni bagi ora elam bago tamsa. Repeat nisau. Repeat them again and again to your children. Why re why? Why re why? Why re why? Bar bar. Neng fereng di cerai zora wano. Babu kaitor se. Malik kaitor se. Boss sengno senamo. Boss sengno tei dulu. Boss sengno bebak no rimano. Boss simino chini bebak. Abo haike seng repeat and repeat. Again and again chini busharok no chini cerai khonai rok no chini taku bukorok no sung buziri rethai saimandri rethai tangi himale borok munishu borok hisabe sung kebono mung sapano reibo manya salaibo manya yafaribo manya sung jehetu sanamjak ba sanamnai simino bebak jorao chungno chini bebak nangmarok no yafari mano ake tini a cerai hanjak nai ro tini buma bufa hanjak nai ro tini joto okra chakra hanjak nai ro sabo bai tui dul jakna nanglai malik akai ter bai tui dul jakna nanglai aboni bagino burani simi cerai jora cerani simi chakra jora joto borok no sabono sini thai kaito no malik no babu no amen jepro sini wo saima no buji wo babu hni nungui mano kaito no babu hni sini wo te goshi wo a boroni life te problem sokpaya problem thangnai haibon meseni rohor jaknai jingjal thangnai meseni rohor jaknai bo keplai khemang no tongnai any situation no any jorawo reason kaisano malik bai halok tongmani bagai amen network jepro mobile tongo bolong bisingo tongpro bokok saimano khitai nogo tongpro bokok saimano himi tongpro bokok saimano gari kajaga bokok saimano reason tamo network tongo mobile simia network bo tongo mobile simi tui tongi nang kok saimanya network kri hungke same borok muni sungi tomon kaitor bani halok tongo hungke any situation no a kaitor ba halok tongmani bagi bok apply ke tongi manai tension free ke tongi manai jingjali yakni yogi tongi manai problem ni yakni yogi tongi manai tangi bini halok kaitor bai angmani bagi amen hallelujah abuni bagi no bekas serangdi tongthok di akai to no hamjago akai to belai ke no hamjago taba akai to no babu hni nungna bage lama tungsano jisu kristo hallelujah kristo ni bisinti simino nung borok ketal gongi mano te amathang jakmung akai to no khungo bahaino molbur ni bage nung tongi mano amen hallelujah so abuni bage no ani khabang ni buma bupa hanjak nai rok nini busano repeat and repeat again and again kai to sabo Siridi, Saimandi, Furindi, Zora Tongsanino, Tomono Zora Light Hanke, Mungsa Ngla, Ha Norom Dudugono, Senta Maklai, Murti Tagnangi Bobo Mungsa Klai Yangibo Klaimano, Plastic Bahino same, Jepro Norom, okay, Afro Bono Safe Klaimano, Chairs Raman, Tables Ramimano, Ragi Tange Mungsa Klaimania, Abuni Bagino, Zora Tongsini, Nini Zuraino, Furundi, Saiman Radi, Jisu Sabo, Kaitor Sabo, Tam Klaika, Busuk Hamzak, Bebak Zeperbo Saiman Nai, Cherai Misimino, Bini Tinango, Bini Okra Zorawo, Bote problem of Klaigla, mistake bo Klaigla. Hallelujah. Praise the Lord. Ambagino, talk about them when you are at home and when you are on the road, when you are going to bed and when you are getting up. Himpuru, Chapru, Tongpuru, okay, Thupuru, Basapuru, Bebak Zorawono. Malik Nikok, Kaito Nikokno, Sing Nukhung Salai Thai. Amen. Hallelujah. Tangi Male, Tomungno, Sinsani Kok, Nukhung Kuplai and Payunke. Tomungno, Kaitor Badete, Koroksani Kok, Hazago Hunke, Anukungo, Ore Porin Sokpine.
Hallelujah. Praise the Lord. Tomon koroksa busai hanjaknai bihig ni kongno sayawui te koroksa buri ni kongno sawke anu kongo walai sulai shokpainai bihig hanjaknai busai ni kongno sayawui tomungno te kubunni jalani kongno sawke orai pore shokpainai same. Okay, just bujirar bagai samase nang jehetu kaitoni nukhung ni boro kaitoni jari nang nukhungo kaitoni jari nang kathang kaitoni jari nang asa kaham so nini nukhungo nini langmo nini bukugo akaitoni kokmangno tongnani nangnai kupulung sengsani kokya. Hallelujah. Ambagin sengjati pogyangna tike write them on the doorpost of your house and your gates in this house. Nin duglamo nini gato a kaito no nukhuni bugra kaito no malik akok no sidi ni sao. Amen. Amen. Sini kaito belai kaham mo khibia bosono yakalia nukhuni bugra bo. Amen. Anukhuni bugra bo ongmani bagino jeng belai keno talika kahamoni mano. Amen. Piaba saba abone enjoy klainai je brok anukhung tongnai ro haksal ma tongdutui nang enjoy klaimanya nukhung je pro tong offer nang anukhuni facility wo anukhuni khaksamo tong thomo nang enjoy klaimanai. Amen. Hallelujah. Aboni bagino seng do not let sin affect your family life. Kabang ma sumso ay kaba kabang ma chaya kabang ma mistake tongo abon nukhung no spoil khlayo abon nukhung no oroi poroi khlayo. Hallelujah. Abagin sumsok no nang kaplai ta khlai mistake no nang kaplai ta khlai nin nukhung kabang ma chaya no nang nin nukhung kaplai ta khlai. Okay. Aboni bagino abo husband and wife of thang sing te buzilai nai ambang sing Ephesians chapter 5 of thang layana Ephesians chapter 5 verse 21 Ephesians chapter 5 verse 21 Ephesians chapter 5 verse 21 buzilai na bagai sing oro thang lai nai hakhe sing te bo kaplai ke buzi man lai nai Ephesians chapter 5 verse 21. Tam sujak tongo jagawo Father and further niso submit to one another out of reverence for Christ niso. Hallelujah. Ladi koroksa te koroksa sing submit ma klai lai dai. Especially tabo tamnai buzilanya bagai husband and wife was something like that. For wives in this house, this means submit to your husband as to the Lord. Amen. Koroksa beri wife hanjaknai bini duty kaisano busani thani submit klainani. Busuk salah kaham, busuk salah hamya, loko bonia da, kolok da, sakri da khlai da. Abo uliko. But as a wife hisabe as a nang hik hisabe nini saino nang submit ma klainai. Okay, submit ma klainai. Hallelujah. 23 utam lisa for a husband is head of his wife as Christ is the head of the church. Hallelujah. Ladi bihig ni bagi bokrok sabo busai ortangi oro jengno duita part no sung buji mane ro kaijak rok ko kaijak ni part no buji di but as a whole borok hisabe borok chini borok ni part no sung ma buji nai joto ni bokrok sabo head sabo Jisu Kristo amagi chintamo chini page ni bumutamo the body of Christ chini sini mungtamo the body of Christ jeng head ya bokrok ni sung aro thepaya but ela bago bo jeng ke khoroksa ni bokrok ni aro saya tamni sa jeng ka body ni kaisa part a body a busak ni bokrok ng sabo Jisu aro bokong sai tongo bihig ni bagay busai bokrok ngmani bagay bihig busai no submit ma klainai Same oba keno borok muni shuni bokrok sabo Jisu
बिहिक जेमन बोसाइनि थानियाव साबमिट खालामनो हाय बरक मुनिसु बाहायनो ख्रिस्टनि थानियाव जिसुनि थानियाव fully submit मासे मा खालाय थाय हालेलुया तमुंनो अ बखरक बाय अ याकनि हालक गरे इंगै थांके तामों पैरालाइज अंगो नाप चरिया बुफ्रो पैरालाइज अंगबा याक बुफ्रो चलिया अ बखरकनि कमान्ड फाइमानि दागिमा फाइमानि आजे हालक आजे तामनाय शिर दाहनसिनाय ओके आ नार्भ सिस्टेम disconnect ngai thangmani bagai yak choli ngai thango paralyze ngai thangpayo nung ang tomung no bokhrok bai halok kri hingke bokhrok no bokhrok ni morjada ria hingke tamung nai yak jemon paralyze ngai thangmani hai nung bo same category o thangi sogi nai hallelujah as a bihik hisabe ao nung chakri khlayo badini logi song bad normal khorok sa borok phanang khana bad loko bonia phanang khana bad maybe belai khana sitra loko aba hai phanang khana it's okay but nini duty la bono bobus kaham bus khamya buya nung bono submit ma klainai okay nung bono bini man thaino mar nai bo nini bokro bo aboni bangi nung bono submit ma klainai hallelujah abo bihik busani halogo tabuk borok bai jisuni halogo abo same bihik ni bagi busai bokrok ma hai nukhungo chini joto boroni life o chini bokrok sabong ke abo jisu hallelujah praise the lord nintam salaiba ani nukhung ani cha hanbayo no nukhung nini ya nin nukhung ni bokrok jisu se jisu ni ichangna nangai ni nukhungo amen hallelujah जेफ्रा आनी नुखुं आनी इच्छा नाय आरो तै कुनु खान करिखा जिरो जागा थाङै सगैखा बिकज नुखुं बाकि निनि ओंखाबा नोंदा सोनामबा नुखुं निनि आइडिया दिबा निन थानियाव आसुदा फानतंबा नुखुं सोनामनानि नो नट पसिबल नुखुं नों सोनामिनाय माया नुखुंनि बखरक खरकसा सुसुनो हालेलुया सो ब सिमिनो निनि नुखुंनो नायकलि मानो तैदलि मानो निनि fan bai nung possible ya mungsa se klainani hallelujah chini kaidor chungno belai ke hamzago a hamzak ma bagino hallelujah chini jot ningi bokrok sabro sanam ka Kristo Jesu no sanam ka amen a Kristo Jesu as a bokrok ba bo nimiani bagi bebak samung kaham khlai ke kok khana ka amen aboni bagino tabo Chung. Tamlisa, Christ is the head. Christ is the head of the church. He is the savior of his body, the church. Hallelujah. Yak choli tongna ni bagai, yakung choli tongna ni bagai. Okay. Bosang ni bebak, yang bokrok by connect. Bokrok by connection jepro tongo, relationship jepro tongo. Afro yak bo choliu yakung bo choliu bukuk bo choliu nerve connection je pur pai thangka keno bukuk bo bodo yak bo bodo paralyzed yak sasung bo kthang tongui manya ba bini kuno odikar kre sasung bokhro bai tongo ba bini yak phan phurugui mano जों साइमनो yak choi thang bono busak kthang tongo bokhro kre mane no ses theimung Amangino elam baba saron Ephesianon tamsa wear your helmet niso as a salvation nini helmet thubu nadi awni ni muthang jak mung niso aro tang helmet ni kongsa even traffic ro tang helmet ni kongsa yak choi thangi bo yakung choi thangi bo borok kthang tongui mano but tomongno bokhro kri thangge ar kthai simisi abuni bagino nini ani life o rang busuk tong jaga busuk tong busuk position kaham tong abuya nung a bokrok bai halogoto de tong bokrok bai halok kri mane no nukhung zero armung sopon ta expect khlaijak nai kri bokrok bai halok kri khe yak paralyzed ma hai yakung paralyzed ma hai bukhuk choliang ma hai
khunju cholia mokol cholia mani hai nungbo haino nini connection nini halak to mona bokhrak a jisu bai gri hinke a jaga no thangi sogoyo. Hallelujah. Praise the Lord. So as a bihig bin duty busaino submit klainani. Hallelujah. As a borok hisabe nini ani duty Kristo bai halak naraknani Kristo ni thaniwo chung submit klainani. Amen. Tini borok sak-sakno Kristo ni thaniwo submit khlairi mai ani bagino nijini phanbai gthar na bagi chaitok layo. Nijini phanbai kaham na bagi chaitok layo. Nijini phanbai gnang na chaitok layo. Nijini phanbai kafra layo. Nung kafra ma baino bebak no ungo hongke Jisu nangla kamo. Nung ang manya hazar bosor kaitor bai halok kering laisa. Jisu Kristo bai thang paikya nung ang manya no khlai sake khlaiei a kaham no sengje asai tonglai mani a kaham no yafari klangkha je gthar no tuiseng kafra lai tonglai mani gthar no yafari klangkha je healing no tuiseng khabrom bibrom ni tonglai mani a healing no yafari klangkha je mothang no tuiseng expect phan khaina reng yangi tongmani abono khlai sake no chini thani yafari klangkha so gthar gift hisabe seng mankha kaham gift hisabe seng mankha okay bebak alaida gift hisabe seng mankha muthangjak mono gift hisabe seng mankha Jisu Kristo ni bisingte so aboni bagino phadi tabu kalai sakeno bebak no mankha ba jeng kalai sakeno Kristo ni thaniwo bebak no submit khlai layanan. Hallelujah. Praise the Lord. So Selaro bela kushing itong lai dikana wah ke kaya hangke an bigan kong mak na sinai ano sabin mak lai ting tong bo bi kise bono sabin mak lai nai so nini le tamung na nang nai tamri sa husbands ni so this means love your wives ni so. Hallelujah. Hamzakna ni duty sabni hamzakna ni duty engkha abo busaini. Hallelujah. Sabo hamzakma bagai kuro saka thipai ba Jisu Kristo. Hallelujah. Bochuna hamzago aboni bagai kuro saka phai thipayo. Bochuna hamzago aboni bagai bigrange asai phayo. Bochuna hamzago abagai chiningi bobozago. Bochuna hamzago abagai bini thino chini bagai saklayo. Bochuna hamzago abagai chiningi bothiyo. Bochuna hamzago aboni bagai bochiningi bigrange asai phayo. Sabo hamzak singno Kristo singno hamzago. Wow. Hallelujah. So jalani duty tamo hamzak nani. Burini duty tamo submit klainani. Jalani duty tamo hamzak nani. Hallelujah. Jisu Kristo bini duty no fulfill khlai kya. Jungna hamzagai. Hallelujah. Chini bagai bo bigrangkha bini gnang sunu rakha. Chini engai bo buzakha bahan sakakjaka kaham no jungna yafarka. Chini engai bini thino kosok rakha jungna kathano rakha. Chini engai bo thikya muthanjak mono jungna rakha. Bo jungna abahai ke hamzakha. Amen. Same as Jisu borong muni shono hamzak mani hai tabbu sai hamzak nai rok bahai no bini bihig no ma hamzak thai hamzak na ni duty le busai ni se. Hallelujah. Hamzak na ni duty sabni khoroksa busai sai hamzak nai ni. Hallelujah. Abo nukhung khajak rok ni bagi sawi tongo. Okay. Piaba jeng ojago duita kong no srungi tongo jara family nukhung khajak kaijak borong ni bagai te kaisang ka as a borok bai Kristo ni halo. Hallelujah. Tini angle ma kaijak ya han amon bagai bo nung dukho nangnani nangya tangi mane sini soi busai tuma chalani tuma berini sini soi logi song sabong ke Jisu Kristo perfect hamzak mung joto tuma cherai tuma okra tuma chala tuma beri joto ni bagai no bo bigrangai bini gnang no rakha thino saklai kathar no rakha bahan sakakjak kaham no rakha cross saka thia thimung no naka kathang no sung no rakha aboni bagino chini joto chalangtheng beringtheng chini logisong sabongke Jisu Kristo abon bag Jisu no ke samre katal hanjago
tei sungsani a poito klainai borok ke hamjak katal hamjago nungbo jisuno poito khlaio ke saimandi a chamri katal jisuni nung khoroksa hamjak tama chala tama bari amen sambagi sungsaro nukhung khada khaja ya abokuna sing important ya oke tomuno khawonga ke kaituri mungkusuni bagi khadi aro chala bari hamjaka kaijak laghe busaboti asairana bagi ya ao busaboti uphainai phiaba bebak area wono kaituni mungkusuni bagi wngnani nangnai phiaba obose kubuiko jungno perfect hamjaknai a hamjak mono phunungnai saboge jisu kristo nung tomono bono siniwo hungke saiman kha hangke bono hamjago hne nung bono submit khlaisidi nung bono yafar sogui residi naidi nini nangmani abo bebakno fulfill ode ungya amen nung kaframani bai nini nukhungni problem no nung solve khlaimeya nukhungni bugra sabo saiman ka sung jisu kristo head bo the body of christ kristoni sungke busakse bokrogya go of busakni nangma rokno sabo fulfill khlairiman bokrok simino nung tomono bokrok ni thani bebak submit khlaigya hangke ba nini joto nangma rok abo nini langmao sok painai te bebakno fulfilling mainai nung se bokrok ni thani wo submit khade khlaiya hallelujah praise the lord nung bai thangna kafrawi tongkhanai di hakhe naikha ase engliya bahake engnai ba nung kuno dino problem solve khaimanya nung kuno dino problem no solve tangi khlaimanya ke problem no solve klainai ba nini bebak nangma rokno kupulung khea phari mannai abo khoroksa susuno abo a malik a bokrok sabo jisu kristo amen hallelujah so bihigni duty busaino submit klainani busaini duty bihigno hamjaknani jisuni duty chungno hamjaknani chini duty a hamjak mo sung sandarnani amen chularok tam khlaiba borino hakhe kabagina harona means tamo bo a hamjak mungo sandar phayo hamjak nai sabo chula borik tam khlai a hamjak mungo sandar phayo comfortable same jisu sungna hamjaka a hamjaga ya hamjak mungo phunoka tabo nungbo a hamjak mungo sandar di a hamjak mungo asa di a hamjak mungo bebak submit khlaidi naidi nini life for satisfaction tong mung khaksang mung alaida bahagi kupulung amen ta buku bai sawi tongmani ba maybe baksani bagi nang nungya kok aba hepanang jak mono but je borok practically jisu christ no submit khlaijak a boroni life wow amen mung sabai te sojak nai kriyago a tong thok mung a khaksang mung aboni bagino chung nugo jisu christ bini life not nini ani bagi rekha te chini joton benefit enka amen so he did this to present her to himself as a glorious church without a spot or wrinkle or any other blemish. Instead, she will be holy and without fault. In the same way, husbands ought to love their wives as they love their own bodies. For a man who loves his wife actually shows love for himself. Hallelujah. Nadi, cela ni bekereng by buri sanam jaguni so. So buri sabo at cela ni basak ni kaisa part. Okay, cinta musuh wansuk lagi bah, omong jaga ni para ni beri, omong jaga ni cela. Kajak lagi ya, okay, kag lagi ya, mata maklum. But cinta mo oro as per biblical, cinta saiman, cela pula sanam jago, cela ni bekereng by buri sanam jago. So cela ni mokolo, cela ni thani wo. Beri sabo bini besak ni kaisa part. Botomono berinya nasleru hungke, bini besak no bo nasleru. Tomono berinya hamzak hungke, bo bini besak no hamzago. Buzikan able. Abu ni bagi no, Jisu Kristo ni besak ni part sabo chung, the body of Christ. Jisu ni besak ni part sabo neng an. Hallelujah. Bo abu ni bagi chung no belai ke hamzago.
함장어 바기는 비그라노 보고 시카 트이묵노 보고 시카 부장나노 보고 시카 흑대 무수장노 보고 시 매방노 거 시바이야 땅 말에 정 비니 부삭니 가이사 part 할렐루야 praise the Lord 저출라 함장네 ซึ่ง 야고 부숙 박해 사부 두쿠만 두쿠만만 약심이다 사이만 버사니 베박 파트너 약 두쿠만만 필 클라요 약 투푸만 필 클라요 버사니 베박 파트너 so 버사이 흔작나이 니니 로기숑니 페인 응튼 니니 로기숑니 베박 오케이 능 부지나 낭나이 능 사이만 낭나이 지슈 사이만 같이니 바게 뭐 진이 땀은 안 있던 뭐 사이만 마박이노 뭐 뿌일라는 비그랑에 아사이 파이그라까 정 비그라자가 소기작바 진이 비그라는 뭐 나카 비니 그랑노 스너르카 할렐루야 2 Corinthians chapter 8 verse 9을 좀 보리키노 어바키노 베박 숨소 시따라 함야 비니 사카 보르주이나 바이캬 1 Peter 2:24 할렐루야 저는 kaham 그타 klainai 박 아멘. 지수 찐이 박이 특이야. 트이마우 좀 컵자카. 성능 부탈리야 바 버치닝이 특이야. Colossians chapter 2 verse 20. 할렐루야. 저때 성 아크탕노 receive khlai piga babai thani basaw. Colossians chapter 3 verse 1 로 성능. 아멘. 아버니 박이노 파이디. Family. Nukhung. Without Jesus incomplete. Amen. Hallelujah. Family, Nukhung, Jishuna Kari, Mungsa Jaga Chukya. Abun Bagino, Kaham ke Sung Saiman Thai, Family, Nukhung, Abo Mini idea ya, Abo Kaitone idea se. Jihatu Chini idea ya ba, Chung Bahake an Nukhungo Kaksang Mutong Tong Nang Sengabunu Saimen ya Ngo. Lots of people tam borok kebang ku borong tam wansuk. Family it's about sex ni wansuk. No, it's about to glorify our Father. Nukhung hermani abo achasmai tomung tonglainnya bagiya. Nukhung hermani tamo kaitu ni mungnok kusuk lainnya bagise. Haleluya. Nini nukhung je kebang ma gift man-mani chasmai panengka aku. Abo kaise gift. Okay, gift ni selai gift no renai torkugo. 아버는 스라이스라기는 사이만디. 오케이. 너는 또 먹는 거락사 보러 초콜릿 기프트 라이야. 초콜릿 짝하게 빠이탕 빠요. But 니니 타니오 뭐뭐 important. 초콜릿 더 important 나 기프트 나 더 important. 능 아버는 사이만 타이클라요. 할렐루야. Lots of 보러 어바기는 완수고 gift 너만 important 능 작라요. Gift batamba nono ya farka abu paithang painai. But gift renai le nono continuously bo gift ritong iman tangla bo renai sha. Awan bagay kaitor kere Kristo kere life neng ya pressana thanga tamong ba. Gift tong mana neng enjoy klayo. Gift paithang kake no ses nukhung orai poroi. So nukhung celebrate nukhung kau mane no abo chas mai tong na bagay ya. Abo kaitor mong nukusuk klainya bagay. Gift yes an nukhung klai jene gift tongo. So gift renai se ni logi kere kyang ke ba gift ba paithang lag diba salsa but tomono gift renai ni logi tong mana tamba daily neng gift manai daily ni nangone fulfilling nai because bo renai sha bonono rei tong imano but renai sha kere akisha razak ma baino neng abo baino neng yapri shana na yung tamong nai gift paithang nai neng bo satisfaction kere ngai nukhung belai orai poroi jaga thangi shogai nai hambagi no gift ni uklogo ta thangli Okay, abang bang sawo hamya hamna bagai jisu ta faidi. Bom thangnai sa bo bebak khlai mano a jisu bai gereng faidi hamya haino hami thangnai problem haino solve ngai thangnai jengjal liya pinang hani yogoi mannai. Okay, kaisa problem no solve khanya bagai sin nung jisu ta faidi. Boni ni bagai lama nukhungo kaituni nukhung molbun bagai tongna bagai nung faidi gereng faidi borok katanangdi. Healing hindi problem hindi tamu problem tamu jengjal tamu bebang neng yogi manai because bonono bebak rei mano mungsani bagia bebak nang mano nono kupulung kari mano so bobai se kerang faidi amen haleluya
kaitorsuno belaike hamjago. So no one hates his own body but feeds and care for it. Yago tomono dukhu mangkha hangke ang rasui khibia bahake hamriman abo sang chai togo. Hallelujah. Amagi sanamu chugozo. Seng nukhung hanmano bujilayani bagino kaglai phoilai oroi poroi aborok tini nukjagui tongo man nukhungno jefro srai ke bujinai a hamjak laimani juda koknai care khlailaimani juda koknai. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Chung dukhumani tongkha chung oroi poroi tongkha abono saimama bagin Jesus Christ phaikha te bebak problem solve khlai finished paikha ni declare khlai. Hallelujah. Chini bagi tong thai sanamui tong yu tabu molbrum bagi sema tlang nani bagi. Amen. Koroksa chamri ketal haka koroksa chala hanjak lai nukhung tiar khlayo hamjak nahar nani salai sekang. So Jesus Christ phaitam khlaika kok sungi klangkha ready khlai klangkha tabuk sung thangnani simisi tiar ku ke tongnani nangnai tabuk hamjak bai chalabo buri kaijana salai sekang kok sung layo tiar khlayo amon por bebak ready khlai por hamjak naharo. Same Jesus Christ phaikya kathar kaham hamsajak bebak no sungno khlaikya ready khlai klangkha tabu ready ke tongnai rok no bo phainai na phainai aslamjak nogot klangi tonginai. Amen. Abuni bagai no phaidi abuni bagai sung tongthok layan Jesus tongthai sanamna thangsuka sungno kok sungi tiar ke klangkha nungsa kok sungjago a tiar jaga oda na ke tabu phanoda te kubun jaga wok Tamun yes ang tiaro ang ready wngma jagao. Okay, ready ke tongdi Jesus phaipur klai sakon no tlangi manmai. Amen. Chini purpose aro se. Amen. But Christo bai tongke o jagao bon nang khushi tong thogoi tongoi manai. Praise the Lord. Hallelujah. Awa haken sungtam no one hates his own body and feeds and care for it. Care for nijini busakno nasle jagya. Christo bahayno chungna naslari seno kaham klainani care khlayo tuidulu chuba jagdi tuidu jagdi care khlai jagdi nang bobai. Just as Christ cared for the church, hallelujah, as we are members of his body. So Christo ni nukhung ni se. Amen. Hallelujah. A man leaves his father and mother and join to his wife, and the two are united into one. So, Demon bericala japur nukhung khalayo. Buma bufana yakare khorok nei khorok sang payo. Same. Tabu Kristo bai seng kerengka. Amen. Seng tabu Kristo bai busak kaisa nukhung kaisa angka. Tong thok dia ni bagai. This is a great mystery, but it is an illustration of the way Christ and the church are one. So again I say, each man must love his wife, he loves himself, and the wife must respect her husband. Amen. Koroksa chala duty, busa bihigno hamjak nani. Koroksa buri bini duty, busa nya respect bórom roi submit klainai. Amen. Abnu sungtini oro tam serngi manka. Bihig busa ni korno tu sung serngi man laikya. But important kuk tamung ke a Kristo bai sini halo. Amen. Nobar koto da phai, Bangla koto da phai, Juddo da virus da phai, bema da phai. Bebak zora wono nini halo Kristo bai nani nangnai. Bebak zora wono nini halo Kristo bai jefur ungo. Hallelujah. Nukhungo nang tongo. Akai to ni nukhungo ungmani bagai protection ni bagai tongo. Alai dan ini bagi tongo, kati mung ini bagi tongo. Amen. Hallelujah. Nukhungo keri hengkele, aro surety keri, mana protection keri, safe secure mana apa tay keri, nukhungo keri ni bagi. Tabu nok bisyong hengke watoi manjak liya, nok nukhung genang, nok ni pataro hengke watoi manjak nai. Kai tu ni nukhungo hengke ba. Problem bahai kila kai tu nukhung phai keplain phai manai ba. Jengjal bahai kila kai tu nukhung phai keplain phai manai ba. Not possible.
Hallelujah. Simon de abuni bagai. Nini protection ni bagai, nini nangmar no fulfill khaina bagai. Bebak zara khushi ko tongna bagai. Problem ni yak ni yogui tongna bagai. Okay. Kaplai ku ke phan ganang ke tongna ni bagai. Kristo bai halok. Kristo bai thansa. Hallelujah. Jebro Kristo bai kerengo thansa nga borok borok ko tanongo. Elam bagai serai. 2 Corinthians 5:17. Amen. Pada abuni bagai. Serai ke buji sidi. Ketal kuk ngo tongnani bagai. Ketal kuk kaham kuk. Mesang zak kuk nai thok kuk zaga tongnani bagai. Kristo bai kereng nani. Kristo bai halok narak nani. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Sema pa hakhe no. Ephesians chapter 6 verse 1 no nugo. Children should obey their parents. Salai hunjak na ro bahai no. Nini ama babu nang respect bórom ma rai. Bihik besai tani submit khlayo. Besai bihik no hamjago besana hamjago. Okay. Same besa hamjak na ro bahai no buma bufano ma hamjak thai respect ma ra thai bórom ma ra thai. Tomno riya hangke. Okay, abo sak ni yakung no tani nyama hai khlayo. Je bórom buma bufano respect bórom riya. A bórom ni umor pula kisangi thangrao. Mini hamna sana kemai thangrao. Tangai buma bufano respect riya mani pa. So as a physical bahai no buma bufa sini okra rong ni thani o sung bórom respect sung mar thai. Amen. Hallelujah. Abo kebo phrungjak na ta thangni na. Simon dia abo nini lifestyle se. Khoroksan hamjak mani khoroksan respect re mani khoroksan thani o nung bórom khlai mani. Abo nini lifestyle se. Amen. Hallelujah. Abuni bagi no phadi jeng tabukle serai ang suka borok muni su hunjak nai nukhung khajak nukhung bisingo tongnai rok okay chini jotono nasikma asama goreungma a khoroksa bai nangna nangnai Kristo bai tei lama kore extra desepal kaprodi no te extra lama kore. Hallelujah. Kaitor suno belai ke hamzago. Bochuno kibia, bochuno yakaria. Abuni bagin Jisoo Kristo no rui chini kaham khlaika. A Jisoo bai tabu kereng sidi. Lama bosimino. Abuni bagin bosawangsa lama. Amen. Kubui bosimino. Muthangi mana ebono. Charui mana ebono. Tongthogri mana khushi ke toni mana pohor ke toni mana sung sasa ke toni mana bono. Amen. Abuni bagi no. Ao ngi mano. Nukhung asike problem share khlai thoglia. Pusugya. Kebno sa thoglia. Kafraka kolon tikhi klaika samung sari se malia. Aba hai jaga phano nang klai jak ngna buju. Piaba nang abo sabono sawi solution nang nai. Abunu nang sai mandi. Ano samo bayang no solve khlai meya. Jesagra nang thani pan nang thangi saidi bo tek to sa nang jak lai bo nini problem no solve khlai ri mania. So nini problem no khnana ni bagai. No problem yak ni fyogna ni bagai. Nang je pusu yang itu mana pusu yang yak ni fyogna ni bagai. Nang je jengjalo klai to mana jengjali fyogna ni bagai. Tiar tongo khoroksa susuno. Sabo Jisoo Kristo. A Jisoo Kristo ni babu kai. Nang se tabo solution hisabe nang sabono nai tu gitong sengsani borok no nakiba solve khlai mannai a Jisoo Kristo no. Nin prosno kebang ma a answer ni bangi nang saboni thani thangi tong. Khoroksa sa gyan ganang a sengsani borok ni thani da nakiba a gyan ganang rok ni slai pano tebo kusukuk a Kristo ni thani o. Bozago nini naharma nini asama nini nasikma biang phasingo. Abo se tabo semu ke. Amen. Ini kema borok Jisoo tongo hambano problem klai khang ke. Problem klai ke tam klai. Te khaisa phasing thang lai. Te khaksa phasing him lai. Hallelujah. Porika phakya hanai kharmani bai borok passing ya. Problem no solve khlainya nango answer bai ke. Prosno so paikya answer mar nai hake passing upgrading te kaisa class o thangnai. So problem phakya nang borok kharnai. Nang samne thani solution nai tu
사분노는 solve khlai 만나이 거락사 스스로 비니 타니 시미스 아사리나 holong hai bekhano se tam khlai man bekhak ke talui salai ya prisheri mano ani babu kok se khana liye so nangkra bili nangkra ani bosai kok se khana liye tomung sitra serai kok se khana liye borok ni mane asike complain ke bang ma abosike problem tai sasini sawoi mane solve khlai manan moton kerikha sawo simis tong siu mane salai simis tong layo ba saimanya sabo a problem ni yak ni fiogri man abu se main problem hke abu ni bagin sen srai ke buzi thai te saiman thai nini bebak problem ni solution jisu christo se aje borok lama koroi tong nai maybe bini baka holong hai pa nangai tong ra sitan hallelujah bat saiman di a holong hai baka no baka ketal ri man nai abo khorok sa sono amen abong ka jisu christo chini kai tur sono belai ke hamzago bo asike hamzago abo mung sabai sujak nai gerei amen hallelujah kaklayo kebo magna angliana chini kai tur asike kaham salbrum brum ya fam fehlei na singi tongo sino akaplai jagao ko tongani bagai bakha simis ta thidi nene na sigma simis nungte kubun jaga ta rohandi hallelujah tangmale bochung hamjago jefur sung chini bai thani phan bai kafrana thango afro problem sopayo ambange Ezekiel chapter 36 ni verse 26 tam sijak tong Ezekiel chapter 36 verse 26 I will give you a new heart and I will put a new spirit in you. I'll take out your stony, stubborn heart and give you a tender, responsive heart. Nung je boroni bekha pathor hai ingjagai tongo but nini phanangi tokra pathor hai holong hai krakma susu slai jakle nos norom liya a holong hai bekha no noromri manai kai tur simino a buzia bekhana buziri manai kai tur simino a kokhana ya bekhana kokhna ri manai kai tur simino a andra gundra a pholanos noroi pohor spirit no pohor pholanori manai abo kai tur simino hallelujah mobile tomun hanyangke mobile mechanic no abono thik khlai mano mane mobile no je sanamnai ge nini problem nini nukhung ni problem abono solve khlai re mane ba nukhung no sanamnai no sanamnai no kaido amen bórom ni thani nang solution ta nai tuk di no ang no sanamba no ang solve khlai ri manani no sanamnai nini nukhung no sanamnai nini location no sanamnai nini busa no sanamnai nini nukhung ni khoroksa bórom no sanamnai an nukhung no sanamnai a kai tur simi no holong hai bekhana noroi hamjaknai bekha okhnanai bekha asoi bekha kaham bekha no yapari ri mano te kubun jago nang ta asadi hallelujah tai busu khono tini kama borok naising khablei tai busu suri khablei tai busu aba ke kama borok salayo job waisuk job no tuiseng kam ke study khaile to kisi sa mention khlaisiwana bihik point to zoli ja khabono thamni bagai nang kaitor hangka ase ha nini bahan kuruk bai kha nini bahan sogoi manam kha thampui berang kha theisinai kha nang
tai tamuni o thina jorawo asuk ruk asuk bahan koso bekereng simis tong siu o jora phano nung bahake kaitor hni sirigi tongoi man serai siri nini kaitor no serai khibi sidi serai ke serai thei pai sidi nung bihik point to khnatok jakliya job je pro kaitor ane kaitor ni asau yang theinas nai tongkha kamana nai tongkha komona nai tongkha bahan krikha khoge ak manamin nogosuro ma tongliya mini সম্পত্তি krikha bai bekha kama bai ke bebak no hafroman kaitor afroman babu bihik khnatok jalaya serai ke serai nang yakar sidi kaitor no theisili nang afro kaitor result thung saimano agini selepan busak bini kaham mangkha agini selepan mal mata bini kebang angkha agini selepan tebu genang bo angkha tangai akai to romang sendari tongmani bagai nungbo taler jakdi tebu sung nasing sinai tebu suk suri sinai roknai daily no kaitor daily no bin thani sundandi nai di result kengma borom dano butwa hanai job ni bihik job no butwa angjak ma hai buitam hun hinya abo bai ni sine mungtai selai jagya buitam hun hinya abo bai ni kun benefit hinya nang kaitoro asau kaitoro sondaro abo bai ni benefit tisharo kongara ni bufang balai kekhrang jorao buthai thayo nai thogoi mosangai dong tangai bo tisa ganani bufang mane tui ganang mini yarong belai kuthok sorjak tuyo sogoi tongmani bagai nini boba haikena halok khlai di kaitor bai haleluya ak khrang belai as jora buthai thainai abufang hai nini life bongnai halok simise ta sakak di yarong surmani simise kaitoni fasing simi sordi sengsar fasing nang ta sordi amen fading ka sunung siteng asa kolok fasing atei thanglai kla kha khlayo keu phana magnang anglia na tini phari palke chini nukhungno chini langmano chini kamino dofano tirprahasteno india haktono even bangladesh so tongi nai tongai sini takukte buk songbor ni bang so muido khlai lai afandano belai hambai nang khibia nang yakaria bless khlage tini bo nang ni kok thai beke family Saiman suka tini a family a nukhuni bokrok te kebe nangse thank you father nangse sini faising sabo te kebe ngi man sini singno kebni khomata kre afa nukhungo khaksama krei kaglai phuilai ngi tongnai roni sakawo nini thei kathana sarsau a kathamong phalana ang declare khayo jisuni ni kaplai mong baike restore in Jesus name hallelujah thank you Lord thank you Lord halok kemana nai tongmani halok sona nai tongmani halok no ang jisuni ni kaplai mong baike manjo piro shaitan kotolik nini adhikar kare halok sakagnani kotolik kaplai jisuni mo khang dam ro isa kotolik angkhodik thank you Lord nukhung manjo phima bagi a holong hai bukhano noroi katal hamjak nai katha nai kokkhana nai bukhano mangramani bagi thank you Lord nai tonai jotoni sakanin thei kathana sarso thank you Lord ngelai kaham nungsone khibia nungsone yakaria thank you Lord oh hallelujah Father thank you tirprahasti ministry shikla salai nukhung khajak chakra churai khonai joto nini wangsa India hakto ninisi tirprahasti ninisi Bangladesh nai tongnai tongtoi boroni sakonin thika tharo sarso apa borok ninisi eba hambai Lord nang Bangladesh bahaino ning kaplai kok sanane bagi ning siabroi tongmani bagi thank you Lord dakti ke soginai Bangladesh boti ning kaplai kok na thani sawi mani jai hambai Lord no apni bagi thank you Lord ning bless klage ning kaplai kok pai tini amen hallelujah so tini asung nang siteng te kolok pholamo pasing thanglaka
piabawono saimandi gabangma kok sajaka asa gabangma kaisano bujijaknai nukhungni bokhorok kaidon tei kubun jago solution kori nukhungni bokhorok nukhungno swnamnai a kaidoni thanino nini nangmarok bebakno fulfillingnai bai nung ang jeng arono sundari ma tonglainai amen hambai so tinasa nang sita